Facite 'a carità. Va canti 'a canzone. Ncopp' 'o capo 'e Pusillo c'addirosa, addò stu core se n'è ghiuto 'e casa, nce sta na pergulata rumorosa, e nu barcone cu 'e palline appise. Ncopp' 'o capo 'e Pusillo c'addirosa. E nu canario canta na canzone dint' 'a caiola stretta e appesa fora. All'allera s'attacca a stu balcone, comme nce s'è attaccato chistu core. Signori, 'a musica! 'A musica è nu povero scemo, sì. Facite 'a carità, la musica è nu povero scemo. Facite 'a carità, signori. 'A musica. 'A seconda parte. Quando 'o sole p' 'o monte se n'è sciso, e st'aria fresca se fa cchiù addirosa, e torna da fatica Angela Rosa, cu 'o fascio d'erva 'e spalle appiso, quando 'o sole p' 'o monte se n'è sciso. Stammece attiento 'o segno cumbanuto, balcone apierto ce sta ancora 'o frato, perziana scesa 'o frato se n'è asciuto e appuntamento è sotto 'o perculato e io riamo facite 'a carità alla musica do povero cielo 'a musica Che combini insomma? Ah, fu quello che... che... Suona la bocca. Chesta è 'a saccio, Nanni. Ferdinà. Ferdinà. Ferdinà, pecché hai fatto chesto? Hai perso nu posto sicuro pe sta benedetta gelosia. Ma di, tu che vuoi che mi guarda a me? Si tu mi sapissi, tu sapi, nun saresti accussì gelosa. Ferdinà. Io so' brutta. Aggio trattato malamente assaje a Don Alfonso, eh? E comme no? Chillo pover'ommo n'aveva avuto cumpassione. È pe chesto che m'era dato 'e 50 lire. E tu te si' fatto venì chellu ppoco. Addò stanno suonanno? Stanno sotto all'hotel Vesuvio. Perdonami, mugliera mia. I' po' nun t'aggio visto. E 'o cecato vede sempe 'e ccose 'e n'ata manera. Ma sai cre'? M'hanno venuto a dicere. Arò 'e 'itto che stanno suonando? Stanno sotto all'Hotel Vesuvio. E che dici? Ah? T'aggia accumpagnà? Ma pigliarrà n'ata vota Don Alfonso? E comme no? Don Alfonso è tanto bravo. E chiammi. T'accumpagno. Accumpagna. T'accumpagno. Jammoce. Jammoce. C'è sentito una cosa. La gente. 'A gente. E che fa? Stanno ccà fore. E che stanno facendo? Ci stanno guardando. Via da allora. Io vedo tutto vergine davanti ai miei occhi, campi sterminati da mietere. È così che conosco e vivo nei miei personaggi. Entro in casa di coloro che conosco, cammino per le vie e vicoli da me già battuti, rifaccio la gente a me nota, esaltando il buono, correggendo il cattivo, facendo sistematicamente opera di propaganda e di persuasione per la mia Napoli, che voglio far apparire com'è, in Italia e fuori, culla di sogni di incomparabile bellezza.